Kue, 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 kue rasanya anjay banget. Kue, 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 kue ini bisa membuat kita menjadi Iron Man. Kue, kue. Woi, ini kue ya? Ayo. Wah. Eh, ang jahek ang mah. Jahek ang. Ngicen ka ma den ang. Woi, jan ang ngicen ka ma ang. Ko, ko, ko. Eh, baa lah paja. Lamak lo mah. Ang, di ang ngicen ka ma den ang. Woi, woi, ang lah nagiang kue duo malam, mangai nangiang lai. Pamimik lang lah ya. Masih ah. Yo. Lamak tu paja. Kue, kue, woi, kue. Kue, anjay banget. Deh, lah kariang-kariang bungo ko, ah. Mandian lah. Kue rasanya anjay banget. Anak sepasang dalam rimbo, itu digolek-golek batang. Anjay, kami lah tu, Syat. Aja aku harus dapek kan, Mama. Harus kak giat dengan kue semua. Paruik lapa. Tu, tu ado tukang kue tu ah. Imbau lah. Arik lah. Oi, kue dah. Iyolah. Bara hargo cik dah? Ah, iko ah. Ang bali duo, 30.000. Kalau bali ampek, ang 50.000. Ang bali se 50.000 ampek. Yo capek den kayo saketek. Samo bisa maminang paja lah. Weh, maha lai. Mako maha bana ko. Tu iyo maha, dang coklat ni coklat maha lai tu, ang coklat iko jauah impor. Coklat ko coklat pilihan. Sudah tu coklat pilihan tu coklat yang serak-serak tu mah ado pilih. Nah, kalau kacang ni mah dang, langsuang dari ladang ni ambiak. Ladang tu. Ladang kacang. Ladang ganjo. Tu iyo ladang kacang, ladang nanyo lah, jaleh ko kacang mah. Yo jaleh lah. Susu lai premium tu. Susu iko yang paliang maha, madang lai, jaleh dang. Susu iko mah. Susu induak ang. Weh, alah-alah ado mah. Eh, indak, indak, indak. Maksud den tu tadi induak jawi. Tu ang kecek lo induak jawi. Tu juga larang jadi nang mah. Eh, indak, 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 indak. Susu kaleng. Eh, capek lah, perutnyo lapar. 50 asa lah. Wah. Nah, ayolah, tunggu nta. Oi. Ah, kau tahu udang laut mati? Ndak. Itu apak den yang bunuah mah. Dia tahu dang. Yang gadang tu mah, apak den yang gadang-gadang. Bayu lo apak mah. Wih, wih, mak. Dah, ilmu dah. Ah, harus eh. Keju lah, biar agak amak setek. Bali kue lah. Yo. Raso eh? Raso coklat lah. Coklat nak amak doh. Cubolah keju sakali. Nak lamak doh. Cubolah coklat sakali. Coklat tu nak lamak doh. Manih bana. Samo tu nyo dah. Keju manih nyo. Banyak lo lemak ah. Coklat yang banyak. Kosong lah banyak cek surang. Kecek urang mah, keju tu bisa mambuek iduik labiah lamo. Asal uda tahu mah, coklat ko bisa mancegah panyakik jantuang mah. A guno sehat kalau capek juo awak mati dek e. Dengan uda, guno iduik lamo-lamo, tapi sakik-sakik nyo. Oh, jadi ang Icen yang sakik ini. Manga lo Da berang, tapi awak bahas tentang keju jo coklat deh. Tapi caro ndak lamak doh. Uda, uda, uda nyo. Sudah iyo nyo. Oi, jan bacakak yo, ah, beko den campak nan ranjang lai ko, ah. Ah, nah, nah, nah. Oi, jan campak lo, iko pariuk bareh den ko mah, mano den ah. Pandai lagi. Itu tahun dah. Tel. Satu, dua, tiga, action. Action. Dia tahu lah. Oi, dia tahu lah. Oi. Oi, lo li, oi, oi, kau. Kabeh lah mangecek dah kesat tau. Sehat.